Teurimong geunaséh keu aduen geutanyoe Teungku Ramli Abu Bakar nyang ka geubaca sikrek dua ayat Al-Quran, seumoga beuna rahmat keu geutanyoe mandum. Jinoe tatamong dalam acara nyang keulhèe, baca proklamasi Aceh Merdeka. Keu Saudara Hasbullah, geutanyoe bri teumpat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Membaca surat pernyataan Aceh Sumatra Merdeka yang tadi dibaca oleh Paduka Mulia Wali Nanggroe Aceh Sumatra Merdeka Teungku Hasan Muhammad Tiro. Bismillahirrahmanirrahim. Keu bansa-bansa donya, kamoe bansa Aceh Sumatra ateueh neuduek hak kamoe bak peurintah droe naseb lagèe bansa-bansa laén, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu. Deungon nyoe, kamoe peunyata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudèelat mulai donya teudong. Keurajeuen Beulanda na kheueh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe watèe jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudèelat bak uroe 26 Maret 1873. Dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe, kamoe tuléh bak phon dalam surat haba ban saboh donya. Dalam surat haba Inggris, The London Times, uroe 22 April 1873, meutuléh, "Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan modern ka tadeungoe teujadi di Pulo Hindia Timu. Saboh armada nyang raya lagèe na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeudalo prang oleh saboh teuntra asai disinan neugara Aceh. Ulèe bansa Aceh ka geuteumeung saboh keumeunangan nyang peuneutôh that. Musoh Aceh kon talo mantong, teutapi ka payah plueng bandum." Dalam surat haba Amerika, The New York Times, bak uroe 6 Mai 1873 meutuléh, "Saboh prang nyang meulabô darah ka teujadi di Aceh. Saboh keurajeuen nyang mat kuasa ateueh pulo Sumatra rot barôh. Ulèe Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureueng Aceh. Dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hasé jih. Seurangan Beulanda nyan ka geubalah oleh teuntra neugara Aceh deungon geusie sidadu Beulanda meuribèe-ribèe. Jeuneural Beulanda pih ka geupoh maté dan sidadu jih ka jiplueng bandum Pulo Bingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet-keubiet meuhanco meudedak. Keujadian nyang luwa biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya dan nyang raya lagèe na. Trok án ulèe Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Serikat geupeuteubiet saboh surat peunyata resmi nyang disinan geupeugah Amerika cok sikap dong teungoh nyang beutôi-beutôi dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe dan geulakèe nanggroe-nanggroe laén supaya geucok sikap lagèe nyan cit. Supaya prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe bèk jeuet keu prang donya. Nyoe bandum keu bukeuti pakriban peunteng neuduek Aceh dalam donya sibagoe saboh nanggroe meurdehka nyang gob angkèe dan horeumat ban sipanjang masa. Bak uroe 25 Desember 1873, ulèe Beulanda jipeuék prang nyang keudua ateueh kamoe bansa Aceh. Maka deungon nyan ka teujadi peue nyang ka geupeunan oleh majalah Amerika Harper's Magazine. Ka geuboh nan Prang 100 Thon Masa Nyoe. Saboh prang peunjajahan nyang meulabô darah dan nyang paleng trép dalam seujarah donya. Disinan, dumna le indatu kamoe ka geubri nyawöng geuh bak peutheun daulat neugara Aceh meutuwah nyoe. Prang nyan ka geusambong trok 'an watée karab picah Prang Dunia Keudua. Lapan droe nibak nyang po tanda jaroe bak surat peunyata nyoe reubah maté syahid dalam mideuen prang raya nyan. Bandum sibagoe nyang po peurintah dan panglima syik nibak angkatan prang nanggroe Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Teutapi watée lheueh Prang Dunia Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubar, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe wilayah jih mantong jipeulara lagée asoe. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe Aceh, teutapi ka jibri oleh Beulanda keu Jawa lamiet jih deungon jimeukomplot ngon peunjajah-peunjajah barat laén di Asia Tenggara nyoe. Bansa Jawa nyan hana saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe bansa Aceh hantom na hubungan seujarah, politik, ekonomi, budaya, keupeuntengan atawa geografi ngon bansa Jawa nyan. Watée hase peunaklukan dan peunjajahan Beulanda teutab jipeulara bandum dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa. Lagée nyan meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih hanjeuet han akan teudong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong peunjajahan Beulanda. Teutapi peunjajahan nyan boh oleh Beulanda Eropa nyang meukulét putéh atawa oleh bansa Asia Jawa nyang meukulét mirah hana mungken meuteurimong oleh bansa kamoe Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bangsa-Bangsa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu Jawa atawa keu Indonesia. Sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong, mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Mulai phon donya nyoe teudong, hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit, meunurot iéleumé bansa-bansa, etnologi, iéleumé bahasa, filologi, iéleumé asai budaya, cultural anthropology, iéleumé seujarah, histori, dan iéleumé masyarakat, sosiologi. Hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara nyoe nan Indonesia. Nyan hana laén nibak saboh merek barô dalam basa gob nyang hana meuhubong sapeue deungon seujarah, bahasa, budaya, peue lom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Ulée Beulanda, merek barô Indonesia nyan jingun sibagoe geunantoe nan Hindia Beulanda nyang gob banci nyan. Ulée kaum kolonialis Jawa pih jirasa rayeuk guna nan pura-pura nyan mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyan trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur. Hana keuadelan meuasai nibak keujahatan.